гӀо дан. Вай, со ца вийш, кхин цхьа а вац соьга кхиъна. Хьаэца мегаш ю? Йо. ХӀинца ас хьоьгара номер хьаскхетар ю аша. Иза-м локхуш ма. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана йоккха гермчуьнга яра юххе Шира-Юрт олуш юрт ю яра, вай паччахь дац мехкадера лаамца йина ю, Дала мукъалахь. Кхуза дуккха а хьакхайкхина, хьабогӀуш болуш вай республикера арара а хьеший а бу. Тахана вай кхуза даздеш дерг хӀун ду? Тахана вай шайх Шахид Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан кӀант мехкада ву Рамзан-Хьаьжа. Цо арадехкина омра ду. Омра, значит, год истории, исторических памятников и культурного наследия чеченского народа, оьрсийн маттахь. ТӀаккха вай маттахь аса аьлча гохь, яра дац хьуна эсала лаьтташ долу шо, юха вай дац оьздангаллий. Вай къоман, вай тӀаьхьалонан цара дац, цара оьздангаллий лелийна хӀума. Оцунна дац, а муха ду, хӀун ду? Иза вай кегийчарна дӀадовзуьйтуш дуй, вайна а юха кхал долуш. Оцу омраца гулделла ду-кх вай, вот, год истории, исторических памятников и культурного наследия чеченского народа. Кхуза хьагулделла дерриг вай шира гӀиллакхаш, вай муха хилла, вай хьалха муха баьхна, вай дерриг дац. Яра дерриг дац, кхунна яра хьан ваьша, кхунна кечам бинарг вай республике дац, иштта зударий дакъа долуш дуй. Иштта Союз женщин России дац, вай региональный отделение ю. Цара дуй, цара коьрте уьш болуш, цара кечам бина. Цара иштта дац, вай кхал даккха деза, хьаша тӀеэцар, вай Ӏер-дахар муха хилла аьлла дуй. Цига куьйгалхо ю вай Сацита Хамирзаевна, сема а йолуш, тӀехаьлла а йолуш, хӀума а доуьйтуш. Иза коьрте ю кху гӀуллакхана дуй. Цу хӀуманна сагатдеш ю, иза кест-кеста, иза хьахош а болх беш ю. Сегодня на территории старинного этнографического комплекса «Шира-Хотар» мы проводим фестиваль и рады вас всех приветствовать. Я передаю слово нашей ведущей Дагмаре. Марша догӀийла шу, лераме хьеший. Эхь-дена дачо малх бу вайга хьаьжна. Нохчийчоь, нохчийн Ӏалам дерриге а хазделла догӀуш ду. ХӀинца вай, Сатит, хьоьга дош дала лаьа суна, председатель Союза женщин России Хамирзаева Сатит. Марша догӀийла шу массо а. Ну, Дагмарис санна иштта цхьа хаза бийца нохчийн мотт, массарна ца хаьа, вайна эр ду ас, чтоб себя смазать немножко. Но тут есть ещё и те, которые не знают чеченского языка, поэтому я скажу на русском. Марша догӀийла шу массо а, всех вас приветствую. Вайн тахана действительно жара кругом, но в любом случае мы вот как назначили на 8-е число проведение фестиваля нашего «Культурное наследие чеченского народа», национальные блюда, фольклор и так далее. Мы решили всё равно сегодня провести его. Дала мукъалахь диканиг хир ду, Дала тӀехье беркате йойла. Вы все прекрасно знаете, что фестиваль наш проводится в рамках мероприятий, которые приурочены году истории, исторических памятников, архитектуры, культурного наследия чеченского народа, объявленного нашим главой Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Дала тӀехье беркате йойла кху гӀуллакх. У нас сегодня здесь и почётные гости есть. Вот заместитель главы Шалинского района Зулпа Гайрбекова скажет тоже своё приветственное слово. Де дика хуьлда шу массеран, марша догӀийла. Мы рады приветствовать вас на территории этнографического музея под открытым небом «Шира-Котар». Это мероприятие посвящено году истории, исторических памятников архитектуры и культуры, Таким этот год назван главой Чеченской Республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Марша догӀийла шу, шуна тхайга дало хьошалла дан а хьовсур ду шу, шу реза дан а хьовсур ду кхунна. Вай цхьаьнакхетар Дала беркате дойла. И, к моему сожалению, я никогда не была в этом месте. Благодаря соцсети, благодаря организаторам посчастливилось увидеть такую красоту. Надеюсь, эта традиция имеет продолжение. Преклоняюсь перед каждым талантливым человеком. Наверное, в детстве все мечтали рукодельничать, рисовать, писать стихи, но это не всем дано. Свыше лучше знает, кому нести эту миссию. Говорить одно, но принять это себе, пропустить через себя. Например, вот художник может остановить время, поэт, писатель может уловить такой момент, который в ежедневной дневне мы как-то пропускаем мимо себя и заново заставляют нас пережить эти моменты. Шу Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, чӀогӀа хазахийта, керла хӀумаш дина, довзна, Дала Ӏалашдойла массо а хӀуманах, Дала барт цхьаъ бойла. Теперь небольшое награждение. Почётные грамоты от Либерально-демократической партии награждается Асадов Апти Сайпудиевич за активную гражданскую позицию, добросовестное отношение к работе и профессионализм, которые помогли преодолеть вызов современности и реализовать самые смелые проекты на благо России. Многодетный папа, Дала аьтту бойла. Подожди, о. Жириновскийс барт хоттур бу. Следующая награда. Будаев Беслан Алашевич. Просим вас. Чё не хлопают? Вы чё, не радуетесь? Многодетный папа. Сурт хьадерзийла. Почётной грамотой награждается корреспондент ЧГТРК, всеми нами знакомая, любимая Садаева Раиса Шахбазиновна. Вы заслуживаете большего, конечно. Её Раиса по-моему. ХӀинца вай дай баьхначу шерачу хӀусамашка яханчу заманах дийца мел дукха ду кху гонах хьаьжча. Ширачу баьхнашка, ширачу хӀусамашка хьай, тийнана лаьттачу хӀусамашка хьай, цкъа бӀаьргтохий хьовсий вай. Беркате дай баьхна латта. Беркате. ЙоӀ, хӀусамнана, сий хуьлда хьан. Ас юкъа а ма-аллара, дехьа хьешан хӀусам. Хьаша вогӀий те бохуш, дехьа-сехьа бӀаьрг бетташ, гуттара а йиллина хилла хӀусамден-неӀ. Хьеше кхойкхуш, гой шуна хӀара неӀ, мохь таьӀӀина лоху. ХӀусам беркат, чу вогӀуш волу хьаша вуй, мохь таьӀӀина, хӀокху хӀусам беркат довзийша. ХӀара ма хаза исбаьхьа болх бу. Вай хийлачу наноша. Раис, мича мел гена хьо бахарх. Буса Ӏай, шелахь, уггаре чӀогӀа истанг. Сийлахь лаьттина долу, наноша хийла куьг доьхна долу и стаг. Тахана массо а адамна адамийн дегнаш лело, церан ойланаш кхача. Массо а серлонехь лепаш, ирсе бӀаьргаш гойтуш, Дала суьрташ гойла вайна хӀокху дуьненахь. Нохчийн бӀаьвнаш. Де дика дойла хьан, вене хилийла хьан, нохчийн бӀаьвнаш ю. Исбаьхьа суьрташ. Гуттара а хилла нохчийн беш хьо. ХӀумма ца хилча, хьан коьрта крошка, говран ворда ма йицъелла яц хьо. Вайн тӀаьхьа тӀекхуьуш болчу къоначу кегийрхошна хӀокху тайпа сурт массо а агӀор ма лелийна хӀу диллина ду-кх хӀара. Мел хаза диллина гӀуллакх ду хӀара. Хьажа, хаза вовшахтесийна хӀара. Я АллахӀ, могашалла лойла. Хууш ма-хиллара, 2024-гӀа шо истори, хӀолламийн, къоман культура тӀаьхьенийн шо ду аьлла кхайкхийна ду. Оцу шеран жамӀ деш, хӀинца шуна хьагуш болу белхаш къоман тӀаьхьенан белхаш бу, хӀунда аьлча нана, ненан нана, цуьнан нана, цара хӀора хӀусамийн чохь йолуш йолу жоӀан хаа дезаш хилла, истанг дан а, тӀаккха мангал куй бан а, бӀегӀиг ян а, машен мача а хаа дезаш хилла, хууш хилла. ТӀаккха иза къоман тӀаьхье юйла хоуьйтуш, истангаш датаран ишкол ю хьайиллина. Цигахь Ӏамош зудабераш ду-кх, цара бина белхаш бу хӀинца шуна хьагуш дерг. ТӀаккха и хӀума мел коьрта ду ахь хьайн къоман хьалайчи, хӀинца хьуна гуш ду-кх къоман хӀума хӀорамма а кегий къаьмнаш шен къоман хӀума айара, сийлахь, деза а, мехала а дуйла хууш. Россин декъехь болуш болу зударий, куьйгалхой йолуш сацийта ас, таханлера цхьаьнакхетаре яхьа хьо зудабераш далийна аьлла, иштта деана кхузахь ду-кх тхо. Вайна хьуна ма-гарра, хӀокху тӀаргӀа дукха хӀуманаш йолу, хьажа, хӀара машен мача ю. ХӀара шен дегӀана чӀогӀа пайда яра, хьан чу хи чекх ца долу. ХӀара ша башаш ю. Берана дегӀана пайда ян ю уьш. Бераш яндалча уьш когахь тӀейогӀурца бер могашалла, могашалла. Талуш хуьлу. ХӀокху тӀаргӀа дукха хӀуманаш йолу, машен мачаш, юргӀанаш, гоьнаш, окхеш, пашаш, пхьуьйш доцурш, кхидӀа ерш. ХӀара тӀаргӀа вайн дегӀана аьнна хилар суна могашаллина а пайде бу. Хьуна хаттар хьайна луург. ХӀинца вай олург хилла болуш, тайпа дика тахана. Иштта ваьхна хӀара йисте хӀара а лоцуш. Хьо вицвина, хьо дӀатесна, кхечунна цӀе ас йоккхур яц, хьо цхьаъ ву сан даг чохь сецнарг, хьо воцург дуьне эшац, хьо цхьаъ ву сан даг чохь сецнарг, хьо воцург дуьне эшац. Стигалахь седа лепа баьлча, цуьнга даим де тера ладанча, де кхачаре, де кхачаре сатуьйсур ду. Амма суна бехк ма билла, хьо шен хенахь даг ма дилла, де кхочур ю мохь ца кхаьчна. Я знаю, что я знаю, что Человек сколько живёт, столько и учится. Я цхьаьрго юха тӀетоьгур бу цу цӀа, и тӀетоьгуш ю. ЧимчаргӀа тега деза. ХӀара ду, хьо хӀокхунах олу чимчаргӀа. Там одно животное. Колонновидная вишня. Колонновидная вишня, да. Видишь, там что-то есть. Нохчо мел деанчу беро мижиг биъна массара. Биъна? Дела дуьхьа биъна мижиг массара. Мижиг. Автор Дакаев СаиДбек. ВорхӀ ломал тӀехьа а, дуьненал тӀехьа а, со воллу нохчо ву со, декъаза валахь а, са малха далахь а, и суна диц ма ца ло. Наб кхеттачу хенахь а, хан йоцчу хенахь а, пайдамал нохчо ву со. Хьолада велахь а, къемиск велахь а, со воллу нохчо ву со. Дахаран гонехь а, диканехь, вонехь а, ас кхин цӀе ца лелайо. ЦӀе летта багахь а, мал кхетта къагахь а, Нохчийчоь даймохк бу сан. Хьаъ хуу бахахь а, со лахь, со вахахь а, ду иза сан дегӀан са. Молодец! Къонах мила ву, и меллалц веха. Хеттира ахь соьга шуьнехь аш вай. Дерриге дуьне ду къонахчун мехала. ХӀара дуьне къонахий белшаш тӀехь дай. Ламанца диллалц ца хилча ленаш, уьш кхача деллачохь соч бу дин. Иштта бу къонахий хӀара дуьне латтош, къонахий дӀабевлча духур дуй. Терзан тӀе ца диллу цо деши даьхни, халонех хадочохь хьуьнаран мах. Ах, дуьне мах болу шен корта буьллу, вай маршо ларъечохь сагӀа до шех. Соьлжа-ГӀалин лингвистикан школан дешархо Буруева Айдин. Ларде вай дай баьхна латта, мостагӀчо маьӀ-маьӀнехь аьтта. Ӏийдалуш ерзанза чевнаш, лаьтташ ю лаьмнашкахь бӀаьвнаш. Ларде вай дай баьхна латта, харцвала цунна дац атта. Дахарехь лардича низам, хир яра токхе вай хьаьтта. Ларде вай дай баьхна латта, ца баьккхи вай толам атта. Мехкарий хьулбина Терка, хӀинца а узам беш лаьтта. Ларде вай дай баьхна латта, ламастех ца диса хаьдда. Къонахий кхелхина зама, йиц ца ян вай деза Ӏама. Ларде вай дай баьхна латта, яхь, гӀиллакх доьза ца дайта. Наноша ларбинчу кхерчахь тӀаьххьара суй дӀа ца байта. Ларде вай дай баьхна латта, ткъа цуьнца вайнина мотт а. ТӀаккха къам дуьсур ду даха, беркате хир ду вай дахар. Ты на месте это рисовала? Нет, мы укоротим, чтобы это не повторялось. Национальные костюмы и утварь. Ой. Так, надо сказать, вот здесь. Художники с любовью и вниманием к деталям изобразили национальные костюмы и утварь. Особое место занимают живописные пейзажи горной Чеченской Республики. А? Не, мне нужно с проходкой дийца дуьйцуш, хаза хир ю. А так я буду так вот идти и к деталям изобразили вай дел национальные костюмы и утварь. Особое место занимают живописной красотой. Ва ма хала язйина, по природой ду хӀара. Художники с любовью и вниманием к деталям изобразили национальные костюмы и утварь. Особое внимание Чеченской Республики с её неповторимой природой. ХӀара ю ле, ваьш мел дуьйцу дерг. Национальную ю, село Шали ю. Олуш волчунна ас цӀена векош, оьздачу синошца вонехь деш, шен ницкъ а гойтуш, бихийла нохчийн мотт. Сан безна гӀуллакхаш дӀатетта, ца кхуьуш я ца лараеш. Вай дерриге нах тӀаьхьа кхета, къинош латорна хуьлуш теш. Ахь собар дехьа суна заман, со безам хесто йитахьа. ХӀаьта луш яц со Ӏама, цхьа кӀезиг яха накъа. Везар ву хьо Далла вай. Вадор дас дахарехь суна, дӀабуьйцуш хьоьга безам сай, хьан хьаште куьг хьоькхуш дай, хестор ю иллешкахь сай. ДӀабуьйцуш хьоьга безам сай, хьан хьаште куьг хьоькхуш дай, хестор ю иллешкахь сай. Хаарш цкъа хӀун гойту замано вайна, вари ма лелалахь доьналла дайна. Хьайн къоман сий делахь, мостагӀчун къар ма лолахь, дӀагайта хьайгара яхь. Я когда была в Узбекистане, я как-то, что-то у меня дух появился, и захотелось что-то новенькое сделать. Сплела сумку и дальше так вот пошла. А как ты смогла? Тебя кто-то научил или, может, ты там в Ютубе смотрела? Самоучка. Самоучка, да? Да. Ютуб тебе помогал? Нет. Нет, сама, да? Да. Пробовала? Хорошо. А вот одну сумочку, например, вот эту маленькую голубую, вот как долго ты её делаешь? Не, минут 20, 10. Да? Тебе это не составляет труда, да? Нет. А ты вот планируешь в дальнейшем их плести? Экскурсии в Бухаре, где учился на экскурсии и была на